Cek burung karantina. Udah kering. Nol koma tiga. Ini 0,3 berarti 0,3. Ini sebenarnya kondisi udah baik, kondisi udah bagus. Cuma saya biasanya ini disuntik pertama dulu langsung bagus. Ini untuk suntikan kedua 3 hari setelah suntikan pertama di leher seperti kalau vaksin. Nol koma tiga. A few minutes later. Bentar.